se compter toutes ces foutues machines me décapitent. As-tu regardé dans mon petit chapeau? Oh non! Tous les Rodolphe Valentino sont à la chaîne. On a enterré dans mon petit chapeau. Un truc, j'ai une chose regrettable à vous annoncer, je viens de me disputer avec les autres. Et désormais, c'est vous, le groupe. C'est un problème parce que j'ai rencontré quelqu'un entre Nuages et Marquise qui m'a raconté une histoire il y a quelques années. Il y a quelques années, on a chanté pour ce monsieur. De son vivant. Alors pour lui, vous allez m'aider puisque vous n'êtes plus
que quelques-uns ici. Je vais vous raconter. D'abord, il y a l'aîné, lui qui est comme un melon, lui qui a un crôné, lui qui sait plus son nom, monsieur, tellement qu'il boit, tellement qu'il a bu, qui fait rien de ses dix doigts, mais lui qui n'en peut plus, lui qui est complètement cuit, et qui se prend pour le roi, qui se saoule toutes les nuits, avec du mauvais pain, et qu'on retrouve matin, dans l'église qui roupille, raide comme une saillie, blanc comme un cierge de Pâques, et puis qui balbutie, et qu'à l'œil qui divague. Pour vous dire, monsieur, que je suis ce genre-là, qui a jamais vu un peigne, qui est méchant comme une teigne, même qui donnerait sa chemise à des pauvres gens heureux, qui a marié la Denise, une fille de la ville enfin d'une autre ville, et que c'est pas fini, qui fait ses petites affaires, avec son petit chapeau, avec son petit manteau, avec sa petite enfant. Mon sang, croyant sucer le temps, je suis le retour se gavant de mes entailles. Sur mon autoroute, cherchant un casse-coute, dans la boîte à gants, j'ai rencontré le Seigneur. Au petit vieux